banua na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasnawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. Limanum karing kabilian, o Indu, lunus mu yang papauran king masipit ming daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami, ing anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ginu ika, ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ginu ika, ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Salutaris hostia, quae caeli panis hostium, bella premunt hostilia, da rubor fer auxilium. Uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ing pilan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pangadian tayu pu ngeni ing korona ning Divinong Pakalulu. Mete ka, Jesus ko, dapot ing sibul ning bie, minagus ya para karing sablang kaladua, at dayat malat ning pakalulu, mibuklat ya para king meto yatu. O sibul ning bie, alang anggang pakalulu ning Dios, kaulan ning mabilug a yatu, itugtug meng lubus ing kekang sarili kekami ngan. O dayat, danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. O dayat, danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. O dayat, danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya ku king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, dinasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Pamayad mi king kekeng kasalanan, king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan, king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamayalasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu, keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku. King grasya mu at pakalulu, katmuan me ining pusu ku. Katmuan me ining pusu ku. O Talapamatula mi, Aba, bie na ning Dios kekami. Sibul ning lugud at ning bie, papabanalan mu kami, papabanalan mu kami. Kapurian king Ibpa at Anak at king Espiritu Santo. Regalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu ngan kekami, Ginu, ibie mu ngan. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atsu banua, kapamilatan ding kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung i Jesucristo. Uman mila ding sugat mu king sagradung buntuk mu, king mipnung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mila ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mila ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mipnung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mila ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mila ding sugat mu king sagradung katalindingkingan mu, king mipnung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Iyabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kapagnasan, para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa, ampon ding maluka at ding makatua. Para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan at relihiyoso at relihiyosa. Ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo. At ding makapasubali tamung kayadwanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisyan ku mangapagpitkilan, masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapailalu ku king sablang nanu. Ini ya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisal ampon daptan ing utus at parusa ning Padring kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka, layun maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, ume ka keni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni, ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita ring kekaming mata akit da ing pekamaragul mung mala. Ya pin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Kikli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete ya, kitkut ya, tinipa ya king infierno, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya king Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan ding sablang tau, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pekamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iyuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanaan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning makuladang pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra. King uli na mu ning Kristong Ginu mi. Amen. Pamisasanmetung a panalangin. Itamu ngan pu. Mananu na sana ding bitis tamu, maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sana ding gamat tamu, mibuklud la king pamisanmetung. Mananu na sana ding pusu tamu, tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu, miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu, makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisanmetung ding kekatang panlalawe. At mananu na sana ding kekatamung labi, magparalampu la king kekatamung Ibpa atyu banua, miyabe-yabe kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap ning milalablab nang lugud. Nuan a Virgen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, darawan mu kami king Anak mung i Jesucristo. Para king kapatawaran karing kekeng kasalanan, king alang anggang Ibpa, uli na niti, kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu, king mitmung kapanaligan, kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at karing para ring tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a api karing anggang taung ating mayap a pilubluban. Kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ning Kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Pamagtaglaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sana ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala. Kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kainan at kakulangan. Ipagkalub mu kami ing grasyang akit mi, ing malam mung lugud at Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu ngeni para king kapagnasan ning Santo Papa i Francisco. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu para pu king kapat a aldo, munta tamu pu king page 23. Ing parasa na ning bie mu. Katula ku ngening ika at ika keti kayabe ding anak ku mabalakat. Sukat kayung mikakalugud e mu nanu, mengaring aduang malating mikapatad. O adua kung anak a binakung kaluguran, at babie anting regalu king metung at metung kekayu. Sukat kayung mikamaragul a lugud para king metung at metung. Sukat kayung mitutula at magpakasakit miyabe, alang-alang king pangatuparan da ring kakung planu. Pinili ra ka para king kilusan da ring kakung pari. Sukat mung idikil ing bie mu para kaniti. Sukat kang manalangin, magobra, magpakasakit. Sukat kang maging banal. Iti ing makapagmulalang parasan, o anak ku, at tatalaga ku para king pamibie-bie mu. Kalugud ku keka, karagul ning pamagmalasakit ku para keka, bebendisyunan da ka king kabilugan kung pusu. Pigunaman tamu pu king mapilan a pinandit ing dimdam tamu. Magbalik tamu pu king page 10, siklod tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sara-sarili, king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning ebanghelyo. Pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampo karing malalagwang pamikipag-ugnayan king yatu. Ban kanita, kalupa mu, atyu kami bukud mung parang tupad king kaburian ning Ibpa, at ngeni tatantu kami, ipanibala mi keka, o Imang tutu mayumu at ing kekaming bie ampo ning kekaming pangakristiano, ban kanita, gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun, at tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin, ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum, king pamagmasusyan king Eukaristia, ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ning pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa karing sabla, ingkil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampong karing kekaming pari, ban kanita makapit kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan na pamisasanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladwang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ning ateismo, papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampon kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami, Lord, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at paninayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu. O mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kapat a aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulud king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya, aku pung magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapu aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Antipona. Ya mu na keni, O Espiritu Santo, aktangan mung salad ing pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring makamintu keka. Ilugud mu kekami king kabasnan a kesa ning ing Espiritu, ba mi akilala ing tapat at matulid, at tumabang kaba king kekang makitutulan. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat manga timbus kaku, sisisyan ku manga pagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, manga palalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku muna miuman paliwas mangga mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makauli king pamakisala ku. Tatantu na ku mang mangpesar. Ampong tatantuan ku king sablang utus at parusa ning Padreng Kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patauran uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan Birhen, kibling e mirit king kasalanan, a ibat na ketang kamulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, mipnu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos. King mitmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palkasalang sisisi. At king uli niti matulid pin bina ing payaman kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukat ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing tibe kung kapanaligan, kuyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a yagkas keka. O Maria, patangad mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magtalang tagumpe la king marok ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gawad ku kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panlualu mu ke sa Indu ming malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan me iting yatung yatung tipakan mu, iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Maria alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king Banal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alanat nang sibul ning geganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamikakaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ikasaing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu ngeni taimtim king lub tamu ing grasyang kaministian tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Ba keng asiwan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Grasya, at aku naman ngening apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karing banua. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Virgen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintulirian ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Igaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man pamiramdam, ing ating tau mu man karing e pa bilang migsantung king kekang pakalulu, miniawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu mo salingapan. Aku king pamagnasa ku king tiket kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapad king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mu mapamakalulu ing alipan mu ing Santo Papa Francisco, a inalal mung apostol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampong pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na. Angga na king miras ya sa king sadsaran king bie, alang angga kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatamung parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mong ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Mangaipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para karing pari at obispo. O lubos mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang amus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novos et dat ritui. Praestet fides supplimentum sensu defectui. Genitori, genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king metung ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul a likat ing bunga ning depat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing Paraklito. Mipuri ya ing Espiritu Santo ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Sound check. Test. Check. Hello. Sound. Test mic. Hello. Sound. Check. Mayap a gatpanapun pu. Kambe da ring kekatamung sara-sariling panalangin, iyabe tala pu reng intensyon da ring makatuki. Para king kapasalamatan da di Clementina de Castro and family, Edwin Friend, Apung Nanang Meat Store and family, June Norma de Jesus and family, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Luning Paras and family, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Milagros Feliciano, Thaddeus Joseph Manahan, Froilan Susana Dizon and family, Ann Lacson, Crisaline Lacson, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, July Dizon and family, Mark Print Shop, Annalyn de Guzman, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Eban Reb Paras, David Di Maria and family, Danilo Africa Navarro and family, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedrelyn David and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Gemma Erwina and Austin J. Calixtro, Elsie Nucum and family, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Mr. and Mrs. Rodolfo and Angelita Sibal, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Romeo de Jesus and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mirna Bamba and family, Zenaida Tuazon and family, Mariel Ong and family, Maricel Briones, Ray and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Soliza and LV Manaloto and family, Thelma Manaloto and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Alma Malyari and family, Riza Owen and family, Rica Madlambayan and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Josephine Garcia and family, Patrick Cura and family, Rafael and Ana Janet Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Bricks and Mimi and family, Ida Cruz and family, Liza Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Yalung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Dina Balito and family, Ramon Cayabyab, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Engineer and Mrs. Mark Albert Manahan, Joshua Ken Policarpio, Miss Milagros Feliciano, Alvin and Levi Lopez and family, Mario and Del Dizon family, Mr. and Mrs. Norjan Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Corazon Santos and family, Joseph and Beng Pasamonte, Romel and Huina Sambo, Sherwin Samson, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedrelyn David and family, Luz Viminda Dungca and family, Maricar Austria and family, Allen and Alice Magat, Joseph Garcia and family, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon, Brian and Neri De Jesus, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, administration of Mabalacat Institute, Ronald Jerty and Gian Tuazon, Dina Galang, Mrs. Mario Teglao, Alvin Nilda Ong and family, Diosdado Laksamana and family, Jerry Briones and family, Argel Joseph and El Marie Kasupanan, Zenaida Paquinto and family, Mr. and Mrs. Carlino and Natalia Medina, Mr. and Mrs. Angelito Cudia and family, Christina Ina Caspac and family, John Candelaria and family, Cocoy Baro and family, San Joaquin Elementary School teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Saint Thomas More College, Conrad Angelo Rosuelo, Dennis and Maricel Lumpay and family, KDC Dental Clinic, Dizon Marcelo family, Joel and Mary Ann Ubaldo, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez, Lisil Velasquez and family, Roel Miguel, Mabalacat Public Market, Mila Abarilo, Lily Grace Dizon, Rodolfo Remolin, Princess and JC de los Reyes, Teresita Galang, Santos family, Mariel Castro and family, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Bam, Raquel and Emery Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Joey and Rosalyn Yumul and family, Maximino Galang, Nick Tiglao and family, Annette Morales and family, Salunga Morales and family, Alex Bulan and family, Emeline Suleiman Black and family, Aser Hanir Cunanan, Maricel Alayan, Irene Punsalan, Pacifico Balilo, Regner Nucup, Teresita Figueroa and family, Light Life Home Care Services, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Corazon Ocampo, Del Mundo Clan, Mr. and Mrs. Jaime Yumul and family, Miko Cruz and Crystal de Castro, Cesar Canlas and family, Maura Perez, Presi Perez and Wilfredo Perez, Mila Candelaria and family, Rolando Agnes Viray, Aller and Malu Madlambayan, Nira Madlambayan, Año Nuevo family, Concepcion Madlambayan and family, Patrick Figueroa, Doktora Lilian Rose Dizon David, Mr. Rosendo and Carol Escoto, June and Janet Dizon, Tan and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Hulerma and Rosario Salunga and family, Canlas Magtoto, Lizzie Arenillo and family, Bernadette Edna Cot and family, K10's Catering, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Hannah Marial Bautista Furukawa, Mr. and Mrs. Alan and Marife Deirit Bautista and family, Hannah Rosen Deirit Bautista, Hannah Rosel Bautista Bernando, Reynaldo Yusi and family, Luwat family, Jim and Leslie Espanta and family, Alvin and Nilda Ong and family, Lorenza Gutierrez and family, Adriano family, Joseph Lacson, Dizon Marcelo and family, Mr. and Mrs. Romeo de Jesus, Robert Lyson, Berna Rosuelo, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Amanda Mancapas family, Mang Inasal Mabalacat, Aris and Lita Kasupanan, Luning Paras and family, Amada Tuazon and family, Julio Cesar Anicete and family, Auring and Linlin Dizon, Ann Lacson, Crisalane Lacson, Roel Rosales, Mrs. Ofelia Dizon, Marlon Dizon and family, Dolor Mangalino and family, Jesse De Leon, Rhea Castro, Digna Laksamana, Kaz Gabriel Dimal, Regalado Palo and family, Ryan Christian Sanggalang, Francisco Cortez, Ethan Cristel, Leo Guyema, Kellen and Therese Tognet and family, Rosita Wahe, Patrick Cura and family, Mr. and Mrs. Amiel John Tungul and family, Donida Morales and family, Marilu Tayag Pangilinan and family, Lina Layog and family, Lucila de la Cruz and family, Annalyn and Alex San Miguel and family, Romel and Evelyn Perez and family, Grace Mojica and family, Legion Mary of Presider, Queen of the Holy Rosary, Floring Lyson, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Mr. Nestor Manaloto, Nuki family, Mr. and Mrs. Bernie Tenorio Aholado and family, Mr. and Mrs. Anthony Page and family, Ecotherm Water Heater Company, Eileen Marie and Jason Lagman, Ariel and Noemi Pasha, Mr. and Mrs. Rodrigo Puwig and family, Pasito Florentino, family Tua, Opilas family, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Hermila Dato Cruz, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Reggie Joanne Ponsalan and family, Aser Anir Conanan, Rafael and Mariel Dizon, Christine Joy Garcia, Elena Muñoz. Due family, Mr. and Mrs. Roger Sabino and family, Aris and Virgie Del Mundo, Jesse and Violeta Sibal, Hermeng Tuazon and family, Lolita David and family, Floro and Trinidad Dizon and family, Rolando and Rita De Jesus and family, Loretta Alejandro and family, Dolor Mangalino, Tess and Bot Lim, Mr. and Mrs. Manuel Lim, Noel and Grace Garcia, Maria Linda Lim, Mr. and Mrs. Fermin De Leon. Para karing malalagwang kapaldanan at special intention da di Christian De Castro, Christian Punsalan, Christina Dairit, Jocelyn Punsalan, Lisa Punsalan Carrion, Emeline Madlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Yuhan, Yumi, and Yuna Likup, Luis Punsalan Cunanan and family, Elvira Punsalan Machuca and family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan and family, Nestor Punsalan and family, Aida Rojas, Sonia Madlambayan Agabon, Juliana Hoxon, Angelo Gabriel Hoxon, Luz Viminda Dungca and family, Dr. Joshua Elmer and Doktora Katrina Dungca and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Laison, Jonah Elijah Dungca, Conrad and Borna Rosuelo, Mel Ignacio and family, Brother Rog Malyari, SDB, Nicole and Merce Kayanan and family, Orlando Montemayor, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, Bea, Andy and Gab Castro, Arjel Luat, Aida Rojas, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, Sanchez Adrian family, Dr. Joshua Elmer, Doktora Katrina Dungca and family, Bonifacio Laison, Jonah Elijah Dungca, Nico and Darren de Guzman, Caleb Castro, Ana Angelica Abella, Lilibeth Medina, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Elizel Natalie Kasupanan, Leng Magtoto, Stanley and Amy Simpson, Marvin and Charity Baldemor, Rodney and Susan Gundren and family, Juliet and Betty Lou Sanchez, Tan and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Ronald Pineda and family, Sonia Madlambayan Agabon, Elmer and Tina Zapanta, Benjamin and Florencia Macam and family, Roel and Tess Karangian, De La Cruz Espanta family, Joram Gilas and family, Lenny Haka, Antonio Romero, Marlene Thomas, Willie Laison, Tony Yap and family, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Aliera family, Rem de la Cruz, Cora Bondoc, Corazon Torres, Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Manuelito Sison, Sherry Albayalde and family, John Lucas Pascual, June and Josie Bondoc and family, Joel Miclat, Aurora Bautista, Aris Rodrillo, Cleofe Datu. Para karing anggang maldang kaladua, lalung-lalu na di Justino and Candida, Renato, Rolando, Vicente, Joseph, Armando, Madenua, Lita, Vezarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Engracia, Tomas, Filomeno, Erlinda, Demetria, Carlito, Miguel Sr., Regina, Marciano, Maximino, Olympia, Joaquin, Mary and Rufino, Nelly and Robert, Marcelina, Orlando Senior, Ariel Tolentino, Hilaria, Rodulfo Senior, Belleza, Clarita, Joy, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Mark, Joseph, Jose, Joel, Bienvenido and Avelina, Alejandro and Rosario, Pablo and Matilde, Elmer, Felino, Emilio, Crisanta, Antonio, Maria Eliza, Ann, Jay, Roberto, Leonardo and Elsa, Modesto, Paciencia, Benigno, Ruben, Carmen, Angelito, Luis, Ofelia, Milagros, Angelina, Hill, Crescencio, Rufina, Antonio, Ramona, Remigia, Pablito, Edelberto, Nestor, Grace, Vicente, Franeo, Pasamonte Junior, Crescendo, Natividad and Alfredo, Arnold, Luisito, Angel, Corazon, Jose, Elena, Romeo, Jose Junior, Roland, Aladin, Ben, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Roland Senior, Fe, Herminio, Roland, Roy, Lydia, Freddy, Alberto, Arcely, Ed Vicente and Rogelio, Benjamin, Manuel Senior, Alexander and Nelia, Lita, Bernardo, Reni, Rosita, Gaudencio Senior, Sheila, Harry, Lamberto and Remedios, Marcelina, Marcelo, Marcelo Junior, Joe, Larry, Nelson, Mila, Elisa, Rosalina and Lucia, Jose and Maria, Crispin, Camilo, Rosalina, Pio and Teresa, Maria, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan, Michelle, Charlene, Redentor, Orlando, Abel, Rodrigo, Alejandro and Felicidad, Eduardo and Flora, Matildo, Romualdo, Venancio Junior, Regalado, Primo and Regina, Cesar, Norma, Jennifer, Alma, Lolita and Florentino, Eliseo, Ricardo and Adelaida, Camilo, Crispin and Rosalina, Pio and Teresa, Nelson, Carlos, Renato Senior, Rufina, Alan, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo. Siklaud tamu pu para king panalangin kang San Miguel ang Arkanghel. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyu. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan me king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. At kinagli na ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku ing kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at abangnan ing pengaku nang Jesucristo, ing Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ing kapat a aldo ning nobenaryo ning kekatamung patunulan, Indu ning Dibina Grasya. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors tamu pu para kaniting misa, Florencio Dizon, Cory Dizon, Basic Ecclesial Communities, Eucharistic Chapel Coordinators, San Jose Chapel Pastoral Council, Santa Maria Magdalena Chapel Pastoral Council. Talakad tamu pu at makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngeni pung kapat aldo ning kekatang pamagnobena, kapat namu naman pung Domingo ning karaniwan a panaun. Agkatan taya pu ing kekatamung Banal a Espiritu, bang kanita, pakit na kekatamu at palto na kekatamu, kapamilatan deng amanu at dapat tamu, nung nanu ing sukat tamu sanang daptan. King kekatang mayap a balita, i Jesucristo, megamanu yang mitmung upaya, at e ya kabud panupaya. Mananu na sanang ing kayang alimbawa, maging mayap a alimbawanan para kekatamu ngan king balang aldo ning bie tamu. At ngeni pu, ba tang maging mas mayap at maging karapat-dapat magmasusi karing kekatang banal a misteryo, sisian tala ring kekatang kasalanan at manyad tamung kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus malugud at tapat a Dios, king Anak mung Jesucristo, pepakit mu kekami ing kabaldugan ning pamaging ganap a tau, at pepabustan meng idala na karing sablang tatanggap keya ing pamipakayap ning kapatawaran at bie. Bustan mung tagkila na kami king magligtas nang gamat. Isalita kekami ing papagbayu nang amanu, ban gawa na king ganap at malaya. Kayabe na, alabanan mi ing sablang dewakan at asuyuan da ka, o mabie ming Dios at ding taung pigkatiwala mu kekami. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moses, migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api. Uling tatakut kayung mate, inya ngana kanaku ning Ginu. Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu a manibatan mismu karin kalahi ra. Ibile ku karing labi na ring amanu ku at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku at parusan ke ing ninumang e mekiramdam keya. Dapot, mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios, itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ding pipumpunan yu karin Meriba, karin inamunan da ku't panyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang librung San Pablo kareng tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu, uling pagnasan nang pamatulan ne ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu, uling buri na ing mitigulaling ya king Dios ing katawan at espiritu na. Dapot papansinan na la ring talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune pagnasan ku ing dapat at ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad minta la Capernaum. At kabukasan, aldo Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau, uling king pamanuru na karela, tinuru yang mitmung kayupayan. E re kalupa ring eskriba. Kabud-abud linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipnan ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming lipulan? Balu ku nung ninu ika. Ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sebian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lual ka keya." Pepagalgalan ne ing marok a espiritu ing tau, at kukulisak yang linwal keya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni tapa dimdam yan. Agyu na lang utusan pati na ring marok a espiritu, at mamintu na la man keya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Keng pung seminaryu, atin ke pung metung a mestru. Iyang ubie ne pu, dapot a ne pung kabiasnan, matenakan ya pung matenakan, lakwas na, istung ing pisasabian kang Indung Maria. Ing lagyu na pu ning mestrung ini, i Monsignor Sabino Bengco, ne pu. E ku pu balu nung dimdam yu ne pu ing lagyu na ning mayap a Monsignor a ini. Nya pung tuturu ya misan, migdala ya pu karetang bulung, dareta pung sampaga, ibat pu keta pung megaparisyun king Birhen ning Lipa, ne pu. Sabi da pu, milagrosu la deni pung sampaga ngareni. At ining metung a seminarista, king sobra kabilib na, nganang makanyan kang Monsignor, "Monsignor, ang ganda-ganda po neto pong mga dala niyong bulaklak. Pinakita niyo na po ba ito sa mga otoridad?" nganang makanyan. Kabira-bira, mekibat ya ining Monsignor, "Diablo," nganang makanyan. "Anong palagay mo sa akin? Hindi ako otoridad," nganang makanyan. Lugud ning Apung Ginu, ini pung inaus nang diablo, pari nya naman pu ngeni. Ne pu. Aliwa pu, yaku ita. Ne pu. Pota mu pu, isipan yu, ing pari nya tang ini, e pari, diablo ya. Ne pu. I kumari ku naman pung abi, misan pu, misagad ne keni pung lasenggu nang asawa. Andat muli ya, istung bengi, ining magaling a lalaki, siguradu yang malasing a malasing. Nya misan, mipasintagun, e ne mekapibata i abi. Nganang makanyan king magaling a lalaki, "O, ba't minuli ka pa, Satanas? Ala na kang depatan ustu, lasenggu kang lasenggu." Misan naman pu, manalbe kung telebisyun. Arakap do kanu, agpang king balita, detang atlung mekamate karetang manuknangan ketang metung a bale, aliban da. Ngana pu ning kamag-anak da retang pete da, "Dapat sunugin ang mga iyan sa impyerno. Kampon sila ng demonyo." Wa pin naman pu, ne? Menako na la, mekamate pa. Kareni pung amanuan ku, metung pu ing tuturu da kekatamu, at papalto da pung tutu pin, miyayaliwa ya lupa ing demonyu. Miyayaliwa ya itsura ing marok a espiritu. King pung dimdam tamung mipasyag a ebanghelyo, atyu ya ketang kilub ning tau itang marok a espiritu. Inya abalu neng Jesus, uling mangye ya, kukulisak ya, magulu ya, pepagalgalan ne ning marok a espiritu itang taung alipnanan na. At e bisang pakialaman. "Nanu ing pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret?" ngana ning marok a espiritu. O yan pu ing larawan na pu ning marok a espiritu king mipasyag a ebanghelyo. Mangye ya, magulu ya, at mangulu ya pa, at e pu buri, e na buri itang pakialaman ya. Ing kutang pu, kekatamu kaya, nanu ing marok a espiritu a makasanib at mamalipan kekatamu? Nanu ing gugulu at magdalang lingasngas kekatamu at king kekatang pangatau? A buri tamu sanang palwalan king kekatamu pung pilubluban. Nanu la pin den? Pansinan yu pu, nukarin ya ing marok a espiritu, agpang namu rin king mayap a balita? Atyu keta, atyu karen, atyu kaya, atyu karela. Ing marok a espiritu, atyu ya pu king pilubluban na ning metung a tau. Atyu karin ing espiritu ning dewakan. At o ini pu ing panagkat kekatamu, ngeni pung gatpanapun a iti. Kilalanan tala sana ring miyayaliwang lupa ning marok a espiritu. Bang kanita, istung balu mu la, balu mu la naman pangilagan, balu mu la naman palakwan. Kekatamu kaya, nanung marok a espiritu ing makasanib pa? Kaimutan, katakawan, kayabangan, kapamuraitnan, kalaraman, indredos, o mua. Nung atyu la pa reti kekatamu, sukat tala pu sanang patahimikan. Dapat talang palakwan karing kekatamu pung pilubluban. Pakiapusan taya ing alimbawa ning Apung Ginu king kekatang ebanghelyu. Atin ka pang taung kasaman, apapabukal na ka pa daya, potang asaganan me. Mimua ka pang mimua ketang taung ita. Nanung sukat mung gawan? Patahimikan mu at palwalan mu ining sukal a lub, ining marok a espiritu, a bagya-bagya daragul na king pilubluban mu. Kaimutan ya, katakawan ya, kayabangan, kapamuraitnan, kalaraman, indredus, inggit o hinanakit. Ing sabian tamu karela, mabating kayu kanaku. Lakwan yu ku, tuknangan yu ku, ikong mangarok a espiritu. Kapatad, ipangadi tamu kang Jesus a Ginu tamu, ding miyayaliwa na sang lupa ning marok a espiritu, itabi na la't palakwan king kekatang pilubluban. O yan pu ing mumunang panagkat kekatamu ngening kabengian a iti. Dapot kadua, malino na pung panagkat ning dimdam tang mayap a balita. Kalupa na pu sanang Jesus, mangamanu tamu sanang mayupaya at e mu kabud itang panupaya. Ne pu, i Jesus, agpang na mu rin king mipasyag a ebanghelyo, e ya panupaya, nune mayupaya ya. Nganang milarawan San Marco, king pamangamanu na king sinagoga, pigmulalan de ring tau, uling king pamanuru na karela, tinuru yang mitmung kayupayan, e re kalupa ding eskriba. King kaya pung pamagsalita, i Jesus, ikit da, tenamdaman da, tune ya pin mayupaya, e ya kabud panupaya. O yan pin pu ing metung karing panagkat na ning kekatang pamamasa. Magsalita tamu, magamanu tamu pung mayupaya. Aliwa na kabud itang panupaya. Nanu pu ing kakung amanuan? Ot makanyan ka magamanu, amu, ot e mu na diretsuan. Kekami pung pari, balu ming balu, potang e pu makasadya ing manaral. Ne pu, nanu pu ing amanuan ku? Siguru pu, sane kayu rin. Potang makiramdam kayu king sermon ning pari, istung durut-durut ya at balik-balik na ing kayang sasabian. Ay rugo, ne? E ne balu makananu neng i-landing ing kayang sasabian. Kalapit na ning airport, keta yang kagulutan. Ot e pa durug pa ing sermon nang amung. E ne balung pupusan ing kayang sasabian. Inya pikaba-kaba ne. Ne pu. Balamu sipun ya. Balik-balik ya, lual lumub. Nung nanu na mu ing lungub king isipan na, ya na kabud sabian nang amung. Makatundu ya. Inya ding makiramdam, agimutuk la king karelang pilubluban, kabang king isip da, ngarang sasabi, "Ubat kaya e na patuknangan?" Pota, istung makanita yang magsalita, sasabian tamu, "Ay rugo, panupaya ya." Ne pu? Kapibabatan, midanun ing kakung sakripisyu para ngening Kuaresma. Pakiramdaman ke ining makabang sermon a e durug pa. O yaku pu siguru ngeni, panupaya yu ku naman pu siguru kanyan, e. Among, stu na, danupa na kami. E? Mapun ke pa, pututan mu ne. Pamangras pu king pamanyalita, aliwa ya pu ing mayupaya king panupaya. Ing taung mayupaya, siguradu ya karing kayang amanu. Ing panupaya, manula ya mu. Kakapkap ya. Ing mayupaya, makasadya ya king sabian na. Ing panupaya, kabud ne mu pu magsalita. Ing mayupaya, diretsu at tutu ing kayang amanu. He means what he says, and he says what he means. He walks the talk, ngara pin pu. Ing panupaya, mapamola ya. Bilugan na ka buntuk, king keyang amanu. He says what he doesn't mean, and he means what he does not say. Ing mayupaya, gisingan na ka espiritu, ing panupaya, patudturan na ka pangatau. Ing mayupaya, balu na ing sasabian na, ing panupaya, sasabian na ing e na balu. Nya pin pu ing kutang pu siguru ngening bengi kekatamu. Ding dapat tamu at amanu, agpang namu rin pu king kekatang ebanghelyu. Panupaya la o tune la ping mayupaya? Akit tamu yan king kekatang pamialdo-aldo, pamibiebie. Nung panwalan da katamu deng kapara tang tau, mayupaya ing kekang dapat at amanu. Nung panupaya da na ka mu, agyang patingapu na kang kakangkang, e da na ka man sikasu, kapatad, misip kang pasibayu. Pota galang, panupaya da na ka mu. Ngeni pung benging iti, pagnasan tamu sanang ding kekatang dapat at amanu, maging mayupaya lang kalupa ning king Apung Ginu. Panupaya yu pu, pututan ku ne pu ing kakung sasabian, kakaba ne pu, ne pu. Amen. Talakad tamu pu at pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti ban pagmasusyan ding misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king Dios a mayupayang tutu, ban ikalat ne iting pagmulan ning kanwanan at bie king mabilug a yatu. King balang kayadwanan, nga tampung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, bang miantabayanan king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piyamanuan ding samblang bansa, misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud tang mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a pigkalub ning Dios kekatamu, bang antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mananu na sanang ding kalam mu, saupan de ing manigapu mung balayan. Tanggapan de sanang ibat king kekang kayapan ing karelang kayadwanan agpang king tangka mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ikatula mu sana ring regalung daralan mi king kekang altar. Gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo. Bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee do I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petition, but in thy mercy hear and answer me, O Mother of the Word incarnate. Despise not my petition, but in thy mercy hear and answer me. To thee do I come, before thee I stand. Inspired by this confidence, I fly unto thee, unto thee. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, pasiknangan mu kami kapamilatan na niting saup king kekaming kaligtasan. Kapamilatan na niting Eukaristia, ipagkalub mu king tune kasalpantayanan ing alang patanat a panyulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Lukluk tamu sangigli para king mapilan a kapabaluan. Mumuna pu, bukas pu ing magmisa tamu para king kalimang aldo ning novenario, yapin i Reverend Father Al Manakmul, ing kasalukuyang kura paroko ning Holy Eucharist Parish, San Miguel, Magalang. Antimurin pu ding sponsors and offerers, ila pin pu ding Mabalacat Parish Youth Ministry, Children of Mary Immaculate, Ministry of Altar Servers and Intercession Adorers, Social Communication Ministry, Apostleship of Prayer, Lectors and Commentators Guild, at San Francisco Chapel Pastoral Council. Antimurin pu, agkatan da kayu pung makiabe king pamagnovena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung Grasya, ban tarian na katamu king daklat ning kekatamung bie. Pangadwa pu, antimong pamagmasusi king kapiesta ning kekatamung patulunan king a 2 de Pebrero, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus lang kandila a mabedisyun king a 1 at a 2 ning Pebrero. Ding pung makatuki, ila pin pu ding available pang kandila. Small candle, 5 pesos per piece. Medium candle, 20 pesos per piece. Number 18 candle, 25 pesos per piece. Number 19 candle, 35 pesos per piece. 3D glass candle, 100 pesos per piece. Agkatan da kayu pung maglimus kandila, antimong saup king kekatamung parokya at karing kayang miyayaliwang proyektu. Dakal pung salamat. Pangatlu pu, den pung ating makasadyang pabinyag king a 2 de Pebrero, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina bayu ing mismung aldo ning kapiestan. Idala tala pu ding original and photocopy ning birth certificate ning anak a pabinyag. Ing pamaglista angga ya mu pu king a 1 de Pebrero. Kapat pu, ing akayabe tamu pung pari ngening kapat a aldo ning kekatamung novenaryo, ya ing kasalukuyang Dean of Studies ning Philosophy Department ning Mother of Good Counsel Seminary. Dinan taya pung mayap a oras i Reverend Father Mark Andrew Simbol. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia keti Mabalacat, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu Among, dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ritu ning pamamendisyun karing papil ning panalangin at kapasalamatan. Ing kekatamung saup atyu ya king lagyu ning Ginu, a miglalang king banua at yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Indu na ning grasya ampo ning bie ning pakalulu at kapatawaran, ilingun mu sana kekami ding mata mung mapamakalulu, lawen mu ing kapagnasan ning kaladua't katawan. Ilapit mu kami sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sana kekami ing kalam ning pamanatili angga king kataulian at ampat mung ika. O Maria, arapat mu ngan ing sabla, arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sana kekami ing apakirasan mi, ing ika sa ing kekaming makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pagsikapan mi ing apakibatan king dibinung Anak mu, ing anggang grasyang pegkalub na kekami. Ban miyang asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua at katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan, apapakit mu kekami ngeni, ika ing kabud Indu ning Dibina Grasya, at ikami naman ngening apangaintuliran mi ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan mi sana ing maligayang dake, at purian da ka karin king banua. Amen. Bayu pu mapupus at ing tauling pamambendisyun, buri ku mu pung pasyag ing kakung pasalamatan kang Apung Jo, ne pu, ing kekayu pung kura paroko, nya pung ma-ordain kung pari, ya pung parish priest ku keta pu king San Agustin, San Fernando, ne pu. At ngeni pung benging iti, atin ke pung kayabe seminarista mu naman, sinuyu king kekatamu pung banal a misa, siguru pu kilala yu la, ding keko pung kabalen, i Rosby, ampo pa pu i Ace, ne pu, ampo pa pu i Kobe, atyu pu ketang kilwal nandin, e ku pu balu nung nananu ya pu kanyan. Ne pu, sana pu, agkatan mi la pa pu reng kayanakan, ating kagiwan sumuyu king Apung Ginu, kalupa da pu reng kayanakan a ikit yu pu ngeni, daun tala pu king Apung Ginu. Lalaki la man, babai la, yan pung talasawa la pa, nung e yu no pu buri ring asawa yu, tanggapan mi la, ne pu. Dala yu la mu pu king seminaryu. Balang Sabadu pu ning bulan na pu ning Marsu, atin ke pung entrance examination, agkatan mi la pa pu, bang kanita dakal la pa pu deng susuyu king Apung Ginu, kapamilatan ning bokasyun pamagpari o pamagmadre. Dakal-dakal pung salamat kang Apung Jo at kekayu ngan pu, parokyanu na pu ning Apung Gracia, at palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning kekong pamilya ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.